see oli ma suren. Ja lähebki lahti. Kas sa tahad öelda, et sa ise ei tea, et sa aastaga kadunud oled olnud? Ühesõnaga, kõik läks täpselt nii, nagu me plaanisime. Vaprosi ees? Vaprosat, nii et... Teda, mis asja, ta on... Te väidate, et ta on mingi kujumuutja, et... Vahest must kass ja vahest veetleb neiu ja... Te ajate vist saatanega sessi, inspektor. Kui sina oled see, kes pidi tulema, siis joo. Kui mõtle enne ära. Kui sa jood, kuulud sa kolmeks ööks mulle. Kolmeks ööks.